Merhabalar. Günümüzde çocuklarda öksürük deyince herkesin aklına Covid enfeksiyonu geliyor. Oysa ki Covid'den öncesinde de öksürük vardı. Maalesef Covid'den sonrasında da çocuklar öksürecekler. İnsanoğlu yaşadığı sürece hastalıklar da beraberinde bir şekilde devam ediyor maalesef. Girişten de belli olduğu gibi bugünkü konumuz çocuklarda Covid dışı öksürük nedenleridir. Öksürük, larynx yani ses telleri ve altında kaba bir deyişle desek, altındaki hava yollarındaki sekresyonları çıkartmak için vücudun koruyucu bir reaksiyonudur. Aslında öksürük kötü bir şey değil, iyi bir şeydi. Vücudu koruyor, kaba bir şekilde alt hava yollarında birikmiş sekresyonları ya da oraya düşmüş küçük yabancı cisimleri, toz parçacıklarını çıkartmak için vücudun koruyucu bir refleksidir. Öksürük konusuna girdiğimizde öksürüğün nasıl başlaması bize yol gösteriyor. Küçük çocuklarda durup dururken ani başlayan öksürük krizi ve beraberinde boğulmanın eşlik etmesi bize yabancı cisim aspirasyonlarını düşündürüyor. Böyle ki küçük oyuncak parçaları ya da çiğnendiğinde küçük parçacıklar oluşturan besinler, fındık, fıstık, ceviz, badem gibi besinlerde söz konusudur. Bunlar çiğnendiğinde oluşan küçük parçacıklar alt hava yollarına kaçma riski taşımaktadır. Bundan dolayı 5 yaş altı, özellikle 4-5 yaş altındaki çocuklara ham şekilde, yani çiğnenip direkt yutulacak şekilde badem, ceviz, fındık, fıstık gibi besinlerin verilmemesi önerilmektedir. Bunlar hava yollarına kaçabiliyor. Bazen büyük parçacıklar kaçıp büyük hava yollarını tıkayıp hatta çocuğun kaybedilmesine ya da ciddi şekilde beynin oksijensiz kalmasına neden olabilmektedir. Ya da küçük parçacıklar küçük hava yollarına gidip orada tanısı özellikle gecikirse tekrarlayan bronşitlere, tekrarlayan zatürrelere neden olup uzun vadede bronşektazi ya da bronşun genişlenmesi, kronik akciğer sorunlarıyla sonuçlanan ciddi problemlere neden olabilmektedir. İkinci, özellikle Eylül ayında okulun başlamasıyla ya da kreşin başlamasıyla çocuklarda öncesinde burun akıntısı, hapşırık ve peşinden öksürüğün başlaması şeklinde semptomla çok polikliniklere çocuklar geliyor. Bu aileler de çok rahatsız ediyor çünkü bu çocuklar sürekli durmadan öksürüyorlar ve bu öksürük bir şekilde geçmiyor. Küçük çocuklar solunum izolasyon kurallarına uymadığı için yaşı gereği, yani çocuk olmanın doğası gereği bilmedikleri için, solunum izolasyon kurallarına uymadıkları için iyileşiyorlar. Ya hastaneye giderek ya kendiliğinden spontan olarak tekrardan gidiyorlar. Birbirinin kaba bir deyişle desek ağzının içine giriyor çocuklar. Birbiriyle çok yakın temasta oluyor. Oynuyorlar ve sonuç olarak tekrarlıyor bu öksürük. Genelde Eylül'de başlar, Mayıs, Haziran gibi de öksürük biter bu çocuklarda. Özellikle 4-5 yaş altı çocuklarda 1-2 gündür devam eden hapşırık, öksürük, burun akıntısı gibi hafif semptomların ardından gece saatlerinde, özellikle 1'de 2'de çocuk ani uykudan boğulur tarzda, havlar tarzda öksürükle, nefes alıp vermede zorlanmayla uyanıyor. Özellikle ilk yataksa ve ailenin ilk çocuğuysa bu ebeveynleri çok korkutuyor. Hemen çocuğu bir battaniye salıp hastaneye koşuluyor. Aslında hastanenin kapısından girişinde şikayetler geçmiş oluyor. Çocuk normal nefes alıyor ya da hafif bir öksürüğü oluyor. Bazen hiç tıbbi müdahale bile gerekmiyor. Bazen de nebul tedavisi dediğimiz özel bir tedavi ihtiyacı oluyor. Bu tarz durumun nedeni aslında küçük çocuklarda larynx'te, yani ses telleri hizasında gevşek, yumuşak dokunun fazla olması ve buna bağlı olarak enfeksiyon durumunda, yani ses tellerinde, larynx'te olan enfeksiyon durumunda bu yumuşak dokunun hızlıca ödemlenmesi, şişmesidir kabaca. Soğuk havaya çıkınca hemen çocuğun öksürüğü geçiyor. Bir anda çocuğun nefes alması rahatlıyor. Ses yarığı dediğimiz kısım genişliyor, normal eski durumuna geliyor ve çocuk bir anda rahat nefes almaya başlıyor ki çoğu zaman aileler, "Hocam bu çocuk bizi yanılttı, yalancı çıkarttı. Biz evden çok korkarak çıktık. Hemen battaniyesinden sardık çıktık. Ama hastaneye geldik, hiçbir şey kalmadı." Bu hastalığın doğasıdır. Bu hastalıkta beklenen bir durumdu. Hatta tekrarlayan bu ataklar olan aileler zamanla bu duruma alışıyor. Krizler, yani kurup atakları tekrarladığında hemen kıyafetini giyindirip balkona çıkarıyorlar. 5-10 dakika içerisinde de çoğu zaman geçmiş oluyor. Ama buna aldanmamak gerekir. Öyle bir kriz varsa, özellikle nefes alıp vermede bir zorluk varsa mutlaka doktorumuza danışmamız gerekmektedir.
Çok sorulan sorulardan bir tanesi de öksürüğün şiddeti her zaman hastalığın şiddetiyle orantılı olur mu? Maalesef bu böyle olmuyor. Bazen çok ciddi zatürrelerde, yani hasta nefes alamayacak kadar akciğer tutulumu mevcut olan zatürrelerde hastanın belirgin öksürüğü olmayabiliyor. Bazen de basit larinjitler hastayı uyutmayacak kadar öksürtebiliyor. Özellikle öksürüğün şiddeti bir hastalıkta hastalığın şiddetiyle orantılı oluyor. Bu da boğmacadır. Burada hastanın boğacak kadar, nefes alıp vermesine, nefesini durduracak kadar peş peşe öksürük krizleri oluyor. Boğmaca aşısı yapılmamış çocuklar ve boğmaca aşı zamanı henüz gelmemiş bebekler boğmaca için risk grubu oluşturmaktadır. Bunları korumak için genelde özellikle yeni doğan bebekleri korumak için aile bireylerinin aşılanması yani önerilmektedir. Özellikle dikkat edilmesi gereken, yani okul döneminde daha çok diyelim, okul döneminde çocuklar hastalığı eve getireceği için büyük kardeşleri, doğulacak bir bebeğimiz varsa burada annenin babanın da boğmaca açısından hassaslığının ortadan kaldırılması önerilmektedir. Öksürüğün beraberinde boğulma ya da nefes alıp vermede bir zorluk varsa mutlaka acil bir müdahalesi gereken bir durumda ve doktorumuza danışmamız gerekmektedir. Özellikle halsiz, bitkin, sürekli uyku isteği olan ya da sürekli uyuyan bir çocukta da öksürük varsa bu da acil müdahale edilmesi gereken durumlardan biridir. Özet olarak öksürük vücudun savunma mekanizmalarından biridir. Alt solunum yollarımızda olan küçük toz parçacıklarını, küçük yabancı cisimleri ve sekresyonları atmak için, yani akciğerlerin drenajını sağlamak için gerekli reflekstir. Ani başlayabilir. Ani başlayan öksürüklerde beraberinde özellikle gribal semptomlar, yani üst solunum yolu enfeksiyonlu semptomları yoksa ve çocukta boğulma gibi durum varsa, solunum sıkıntısı varsa yabancı cisim aspirasyonları aklımıza gelmektedir. Yabancı cisim aspirasyonlarından korunmak için çocuklarımızı küçük akciğerlere kaçabilecek kadar, hava yollarına kaçabilecek kadar küçük oyuncaklardan ve çiğnendiğinde sert parçacıklar oluşturacak kuru yemişlerden uzak tutmamız gerekmektedir. Özellikle 4-5 yaş altı çocuklar için bu geçerlidir. 4-5 yaş altı çocuklar için oyuncakları daha çok ağzına götürdüğünde hava yollarına kaçmayacak büyüklükte oyuncaklar seçmemiz gerekmektedir. Öksürük gribal semptomlardan sonra başlıyorsa da beraberinde solunum sıkıntısı, halsizlik, bitkinlik gibi durumlar varsa bunlar acil durumlardır. Maalesef çocuklar kreşe ya da okula başlayınca 3 gün 4 gün sonrasında öksürük başlar. Belli arada iyileşir, tekrar başlar ki bunun da nedeni çocukların solunum izolasyon kurallarına uymamasıdır. Öksürük 3 haftadan uzun süre devam ediyorsa ya da tekrarlayan ataklar var, beraberinde hışıltı varsa doktorumuza gitmemiz gerekmektedir. Böyle durumlarda bazen astım, reaktif hava yolları, bazen de fark edilmemiş yabancı cisim aspirasyonu gibi durumlar altından çıkabilmektedir. Arkadaşlar bizim kanalımız Çocuk Büyüten Aileleri genel tıbbi bilgilendirme kanalıdır. Bu tarz içerikleri kaçırmamak istiyorsanız videolarımızı beğenebilir, kanalımıza abone olabilir, bildirim butonunu açabilirsiniz.